N'udutwara uwo munsi yabyawe nande? N'umukenyezi. Rero haba bakavuga ngo "Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation." Nitwagira abakenyezi beza, babona kure, bazi gukora, bagasumira ingo zabo, bakagira tuzoba turiko twigisha rwagwaruka arigo Burundi bw'ejo. Rero nta gihugu cateye imbere kidashize imbere umukenyezi. Nashaka gusaba ni ukuri ya 30% bakunda kuvuga ngo baraduhaye, barabe nimba bokongerereza, hama n'umukenyezi wo hasi yumve yuko nawe atanzitizi afise kugira ngo akore igihugu cacu tugere muri 20 20 40 20 60, twese tubona neza iyo tuja. Ugiye muri Amerika uyu munsi, umukenyezi afise ikibanza ciwe, kandi bari mu bantu bakontribuwe kugira ngo igihe Amerika igere aho igeze. Rero natwe ntituzokwigera ntituzoshika kuri iyo mbono kazoza tudahaye ikibanza umukenyezi.